Halo teman-teman dan bos-bosku semuanya, apa kabar kalian? Semoga baik-baik saja. Berjumpa lagi di LMK TV Official. Sebelum nonton video ini, jangan lupa subscribe ya teman-teman, karena subscribe itu gratis. Jangan lupa like, komen, dan share. Selamat menikmati. Waduh, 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 waduh. Wah. Satu, dua, tiga. Jumpa lagi di Alengka Korek-Korek. Pemirsa Alengka TV yang saya muliakan dan saya hormati, kali ini Alengka TV kedatangan artis BRTV yang fenomenal, multi talenta, banyak bikin album, tersohor di FB, khususnya Desa Keliki. Sudah bikin album Jantung Hatiku. Mari kita sambut, inilah dia, Kadek Ardika alias Subur. Hasilnya. Mari kita sambut, inilah dia, Kadek Ardika alias Subur. Jadi Bur, kéné jani nah, halo. Gitu jadi, jadi nah, pokoknya jadi intinya apa patakon Pak Yan, Subur tinggal nyawab. Oh, ento, Pak, ini cap, Bos, Pak, ada cap belum nyinah itu, Bon. Jadi kan nyumin, "Halo teman-teman, apa kabar?" Halo, teman-teman. Apa kabar? Nah, tuh, Bon, jadi apa kabar? Mungkin fans-fansnya Subur, mungkin kena tadi orang, pokoknya gitu, mungkin ada penggemar kayak gitu. Atau nama-namanya orang? Nah, banyak tuh sing, itu orang adan. Saut kan? Nah, nah, nah. Satu, dua. Ya, silakan. Halo, apa kabar? Teman-teman semua yang menonton di Alengka TV. Ingat, ingat, ingat. Cut, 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 cut. Oh, aja masih bangun naskah. Denganmu BRTV itu soalnya. Bang, Bang, giliran ngomong monto, masih kena, bener. Jadi cat. Ulang, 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 ulang. Jumin, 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 masa kita, masa susah orang aneh. Halo teman-teman fans-fansnya Subur semua. Lama ndak ketemu sama Subur, ya kangen di Lengka TV, ya kangen, ya kangen, pasti kangen, kangen, kangen lah. Jadi sih kayak, masa sih bisa ada orang gitu kan, aduh. Jumin, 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 jumin. Satu, dua. Halo teman-teman, berjumpa lagi dengan Subur di Alengka TV. Fans-fans semua, Ardika semakin kangen nih sama fans-fans. Wih, tadi main aja kamera sedih. Aduh, benar banget syuting cang ini. Aduh, cut, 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 cut. Aduh, masa orang ngonto gitu sih bisa. Mimih, iki bercang jadi cap nih. Ya. Nah, kéné, san, kéné, san. Jawab kéné pertanyaannya, nah. Nah, sing orang kéto, wewenan kajawab. Kéné, ditu, ditu, ditu. Apa patakon Pak Yan itu? Anu, sautin. Gimana? Satu, dua. Halo, apa kabar? Baik-baik. Subur. Pak Kadek? Iya. Eh, udah ben salam, kéngkén. Kakak. Aduh, aduh. Aduh. Rusak layun cang né, nok, cap, nok. Lanjut, lanjut lagi. Ah, kéné kan, halo Pak Kadek, kang apa kabar Pak Kadek? Ah. Jadi Pak Yan kan matakon BRTV to apa, dija kal tayang to, awak nyawab nah. Nah, aja, Bin. Nah. Satu, dua. Halo, Subur. Baik. BRTV itu tayangnya di TV mana ya? Bali TV. Bali TV? Oh, ternyata Bali TV. Seken tuh? Seken. Oh, punya album baru. Apa namanya? BRTV. Jangan terhati. Takut, takut, takut. Aduh, cang cak sing meregat-meregat, cap nih, ké bacang nih. Nah, nah, nah. Kéné, kéné. Ah, ubin. Oke. Ada lagu gitu nggak ya orang? Sing ke BRTV itu, Bali TV itu, tuh, neng. Ah, nah, jumin, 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 jumin. Oh, neng, neng, terus jumin, jumin, jumin. Boné, boné, boné. Satu, dua. Halo, Kadek. Baik-baik. Apa nama albumnya? Jantung Hati. Oh, Jantung Hati. Tersenyum, tersenyum, senyum. Kamera. Hihi, tuh. Tuh, kayaknya. Aduh, cek kewa, cek jawab deh. Aduh, kéngkén carané ngekat pang bisa nah. Cek jawab bingung. Tersenyum kan, Kak? Iya, iya. Halo, kayak gitu maksud tersenyum kayak gitu. Oh, weh. Aduh. Cang cek bingung, cang ngekat nesan. Ceria, ceria. Saya tadi ya, nih. Tadi alih dah. Cut. Ah, jumin, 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 jumin.